Hører du, Takta-Olav? Akkurat liken som siste gangen oss var som julebukker. Oss var gode karer på julebukkball, utkledd som trøkk og sponplåtepall. Fullt tull oss var det da det kom en kar som brukte en Olaf til pissuar. Da vart den klissete og klinete og rå. Sullan, sulli og luttan lei, eg skratta så eg klarte ikki gå. Syndare er til seg alder sjå. Nei, kon Olav skrek og kon bar seg døkk. Nistemaskerade, vi lever av trøkk. Kroppen som slo lensa i måneder i må, så skrev han not, ja, omtrent som den vå. For han var klissete og klinete og rå. Sullan, sulli og luttan lei, eg skratta så eg klarte ikki gå. Syndare er til seg alder sjå. Det var slett ikke lett å være trøkk om kveld, for når spoen blir våt, ja, da smell. En Olaf bles opp og fikk glassaktig blikk. Vi midnatt var gått over 7 kubikk, for han var klissete og klinete og rå. Sullan, sulli og luttan lei, eg skratta så eg klarte ikki gå. For syndare er til seg alder sjå. For han var klissete og klinete og rå. Sullan, sulli og luttan lei, eg skratta så eg klarte ikki stå. For syndare er til seg alder sjå. En Olaf, han var fuktig, hatt i gauken gol. Da tok eg tørka fjeset hans med høyfjellssol. En vart brent og flasa som en kokt potet, og sprakk kring kjeften, så skrek når en gikk. Da skulle vært klissete og klinete og rå. Sullan, sulli og luttan lei, eg skratta så eg klarte ikki stå. For syndare er til seg alder sjå. Ja, da skulle vært klissete og klinete og rå. Sullan, sulli og luttan lei, eg skratta